owa, I ghẹ do ni rre isi. Katekate, a fans ọghe music and me, entertainment and talk show. Kene uwa rhirhi a ye, Ẹdo wa ye o, isi wa ye o. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na ne uwa la ne uwa fi ọmọ fi amwẹ, ikpalọ, ne uwa tie ẹre sisi ro. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, Katekate, a fans ọghe music and me, entertainment and talk show. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na zẹ vbe ugie ne ima do ne uwa ne ọ yọ uwa. Wa ya fẹ wa wẹ ẹse. Ugie ne ima khian do ne uwa vbe na, nọkhua na. Rhunmwuda wẹ, iyayi, ọmwa ne ọ kpẹ giẹn ne ima vbe gie na tie ọmwa vbe ẹdẹnẹrẹ na, ovbi ima ne ọ vbe music and me, ọ na vbe ya ovbi uwa ni rre owa kene vbe rre isi. Wa ya fẹ wa wẹ ẹse. Ye sunu ye niẹn, a i ke miẹn vbe sunu ye niẹn, wa la wo na viọ emọ vbe ye ipalọ. Na i tie ẹse toro. Zẹ vbene I ya tama uwa na la wo, e program na, na share ẹre. Emwa ne ọ ma ka subscribe, na la na subscribe e program na. Music and me entertainment. Ọ ke program ni wẹ emwi ye, ne ọ rhie gie ọdọ ne ọmwa, e program na khin. Wa ya fẹ wa wẹ ẹse. I ke sunu ye ne ọkpẹgiẹn ne ọ rre emwa vbe ẹdẹnẹrẹ na, ya ye vbe sunu ye ne mẹ. Mẹ ne ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, ọguọmwa Diosa Prince Charles, ne ovbi Osa the Love Box, ọghe music and me entertainment and talk show. Wa ya fẹ wa wẹ ẹse. Ọkpẹgiẹn ne ọ rre emwa vbe ẹdẹnẹrẹ na, irẹn ne ọ ghe the managing director, Uyedo Power Sound, AKA Iyobọ Ẹfo vbe Ẹguasa, to fans wẹ ni rre owa kevbe ni rre isi. Fans mwẹ ni rre owa kevbe ni rre isi, Uyedo ya fẹfẹ ni rre owa kevbe ni rre isi, wa tọ wa kpẹẹ nọ, mẹ nọ ovbi uwa ọtẹn uwa, ọmọ ne ọ gha ru uwa ya ru emwi. Uyedo Power Sound of Africa, AKA Iyobọ Ẹfo vbe Ẹguasa vbe uwa. Wa tọ wa kpẹẹ, to wa. Wẹ ẹse. Ẹmwẹ ma wo nọ. Dunu odẹ ne u kere vbe odiẹn dunu? Iyekọvia. Iyekọvia wẹ? Okay, devil nọ khin vbe Iyekọvia? Iguiko. Igui? Iguiko. Iguiko. Okay, la tu Iguiko ni rre owa kevbe ni rre isi. Ivbi Iguiko ni rre owa kevbe ni rre isi. Wa ya, wa tọ wa kpẹẹ. Wa khian wa sẹ owa o. Wa ni rre isi, wa ni rre owa, wa rrọọ, wa gbe owa. Okay, wẹ ẹse. Ẹgiọn ima ba ne ukpẹ na, dọmwa ne ọ ma wẹ ẹgiọn na, ma wa ne ọ ma wẹ. Ọmwa ne ọ ma mwẹ ẹgiọn ima ba na na gha re Igbinọmwa ya Monday, ne ọ ye Blessed Osas ya ye ova. Ọ ye Blessed Osas, ekpọnmwẹ nẹ. Erha mwẹ Baba Blessed, wa tọ kpẹẹ baba. Ye vbe iguẹ o, because te a diguẹ, mẹ wẹ baba ghẹ wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Erha mwẹ Igbinọmwa ya Monday, Blessed Osas, the Ozerudu Master. Baba, gbọmọ ovbi obọ ru ya kpọnmwẹ, iyobọ ne u rhie mẹ, vbe ẹdagbọn mwẹ na, I sẹtin kpọnmwẹ wẹ vbe dọkpa, I gha zunu da egbe mwẹ, egbe mwẹ ya fẹfẹ, I sẹtin kpọnmwẹ, ekene ye na, zẹ ghi rrọọ. Ẹse ya ne u ru mẹ, ke egbe ọvbokhan de ne I ya sobọ wẹ, do sẹ ẹdẹ nẹ na ne u ya ru mẹ khian. Osanobua ọre ọ khian sẹtin sa wẹ, ebi kọmọ khian sẹtin, sokpan, wẹ ẹse baba, ọmọ ne ọ wan nẹ. Wẹ ẹse. Ọtẹn mwẹ bu khian. Yeah. Ma i ke suẹn nian, ma vbe gba amẹ sa mu, ma wẹ gbede baba nọ. Ma vbe rre nẹ nian. Ọtẹn mwẹ Koyo. Ọtọkpẹ nọ. Ne ọ vbe sẹ uwẹ egbe music and me, a na vbe gie na tie wẹ. Wẹ ẹse baba. Te ọ gha fu egbe. Sẹ. De ne ọ si ẹre ne u na rre vbe ẹdẹ nẹ na. Zẹ vbe wẹ, e fans uwẹ ni rre owa ke ni rre isi. Katekate, e fans music and me all over the world. Iran wo ne iran vbene ya lẹgiẹn vbe ma ba wẹ na hẹ. So, u gu ima guan. So, vbene ima wẹ rre emwa na na, the whole world, they are watching us. Gu ima guan. Wẹ ẹse baba, erha mwẹ Prince Charles Osadolo, wẹ ẹse kakabọ. Vbene I ya lẹgiẹn vbe ma ba na hẹ, ke egbe ọvbokhan wa dee, ẹ i ya ru ẹmwẹ music. I ru ẹmwẹ music sẹrriọ, I ya gha rre class vbe primary school, I ru table ne imẹ na gbe ebe. Imẹ wa mwẹ rre eva ne ivbi ọ ye desk, toto ẹre. Ne I ya kpe ne I wa di Sunday class. School ni vbe Ẹdo gha na, vbe village? Iguiko, na I tie Ekiadọlọ na. Iguiko, okay. Ekiadọlọ. Iguiko, ọ Ekiadọlọ. The real name. Iguiko gha the name. No, the real name. Ne ọ ba ya bu ẹvbo ni, Iguiko. A gha tie. So, dẹghe ne do a fian wẹlẹ khian Ekiadọlọ. Ẹki. Ẹki na mu yọ. Ẹki ne ọ ba ya bu ẹvbo ni, ọ Ekiadọlọ. Iguiko the real name, Ẹki na do Ekiadọlọ ni, Ẹki Ekiadọlọ ni, ọ Ekiadọlọ. Ẹki, ọ gha dọlọ. Okay. Ẹki ni. Okay. Iguiko, ọ the real name. Ọ ẹvbo ni. So, Ẹki ne ọmọ ne ọ ba nọ yan do mu a rrie evba. So, Ẹki ni a na tie Ekiadọlọ. Ekiadọlọ. So, Ẹki ni ọ do yin ẹvbo ni. Ẹki ni a wẹ ya tie, but ma ya fẹfẹ, ma ya fẹfẹ ni wa. Kẹ ẹvbo ni rre. Kẹ ẹvbo ni rre. Iguiko, ma rẹn Iguiko ẹre ne ẹvbo. A tie ẹvbo ni, okay. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ma bẹghe ọnọ sẹ na ta wẹ, program ima na, iwẹ vbe rrọọ kakabọ. Ẹmwẹ ne u ta na, emwa ni ma he ka vbe rẹn nian, iran vbe le emwa vbe rẹn wẹ, ghe vbene eni ni ya rre. Yes, yes. Okay, khian. So, Ekiadọlọ Primary School. Yeah. Ẹ gha ye Iguiko Primary School. From primary 5, imẹ wa disturb a class, especially the miss na wa la in class vbe. Ẹghẹ na vbe ya rhie the break vbe primary school ni, mẹ ladian. Ya wa ladian, irẹn wẹ ebọ khian suẹn na, ya gbe ebọ kherhe ni, imẹ ka wa disturb the class. So, vbe ẹghẹ kherhe, avbe primary school ladian, na vbe do la secondary school. Wa la secondary school nẹ from JSS 1 to JSS 3. A zobọ vbe school, ma do form a band. Because imẹ wa si wan vbe school. I si wan na wẹ, na vbe si wan vbe field, a ke la class, mẹ wa nọ. So, ma i vbe do la, ma i vbe se JSS 3 na, ma The field of the assembly. Assembly, ẹhẹn, na si wan vbe assembly. Wẹ agbọn nẹdẹ ma na tie line. A line, okay. A mudia a line. So, ẹghẹ ni ma gha wa zobọ vbe, ma i la JSS 1 nẹ, ma gha wa zobọ vbe school. Ma about five of us. Vbe ẹvbo ni. Iguidakẹn, so ke Iguidakẹn rre, so vbe ke, because a gberra Ekiadọlọ, a si Iguidakẹn, a gberra Iguidakẹn, a si Igbodia. So ke Iguidakẹn rre, about five of us, five group. Da do ghẹ mwẹ group ọghe musician. So, a group imẹ mẹ ọ gha re the leader, but mẹ ọ gha ọvbokhan vbe uwu ẹvbo ni, mẹ ọ gha re the leader. Ta wa mu ima. Ke ọvbokhan golo wẹ ta na o? Yes, ọvbokhan golo. Ta wa mu ima, vbe na mu iku. Ta wa book ima. Da do wa, especially ẹghẹ emwi kpo. Or maybe ọmwa fi ya, a mu egbe na ya with the burial. Wa na ka ya ku. A wa ma ka wa ku. Ọ na stay ye, wa na stay ye, wa ma wa meet, but so a wa meet, musician meet na. Mẹ ma vbe wẹ, wa vbe sunu vberriọ ni, wẹ musician wa vbe meet vbe ku. A do gbe ọna wa kpe sẹ. So, ẹtin Osanobua vbe ẹghẹ ni, I was number one. Egbe ma vbe ẹghẹ ni. Boys mẹ ya fẹfẹ ne ọ wa lele mwẹ khian, e ya diẹn mwẹ gbe. So, te iran gbele okhuo ye ọmọ, wa rre, wa kpa stage rre nẹ, wẹ, because the doctor, wẹ doctor ni ma miẹn, ma miẹn, I na gie boy kpa na tie brother Bẹgho, I na gie tọntọn. The thing na ba wẹ, I na gie tọntọn. Ọ de tọntọn ni rre nẹ, I na rhie, ma kpa evba rre, ma i rrie owa, a khian i gha ẹvbo, ọ gbe okhuo ye ọmọ ba ẹn. I na gie ọmọ, I na gie ọmọ. Da wẹ wọli. Wọli. Na gie ọmọ. So, ẹ i gha nọ. Then a ya do miẹn iye so, because imẹ wa do wan vbe arre mẹ winna, based on operation o, iye wọn ka mu da mọ koko. So, okay, ọ ma tie a winna. Ọ ma tie a winna. Doctor wa tama wẹ, ẹ i winna. I ma dobọ sẹ ugbo sef, ẹghẹ ne a ya ye ugbo, a na wẹ na sẹ ugbo, erha vbe winna ghẹghẹ, na wa ya khẹn uwa rre. So, iye mwẹ was the one ne wa gba aro vbe ima. Ẹ te erha vbe ma rre evba o, ẹ te ọ wa vbe a tọ ma te khuẹn ohẹn, but uncle mwẹ ne erha mwẹ sinmwi, ọ take space, ọ ghi ra mwẹ vbe egbe iye mwẹ, the financial aspect. Ọ gha winna vbe Lagos as a journalist every weekend. Then erha, iye ne ọ biẹ erha mwẹ, wa vbe a do ẹki. So, space remaining, iye ne ọ biẹ erha mwẹ deba ne erha mwẹ sinmwi, cover ẹre. Okay. Do ma na do gbe. Okay. But ọ tobọ cover ẹre, ẹ sẹtin wa mu expenses agbọn ya. So, ọmwa kevbe ima do ye school sẹ JSS 3, ẹ na wẹ khian ya ru ẹmwẹ na. De iwinna ne I khian ru ẹre na wẹ musician, already ma kpẹ gogo, kpẹlẹ kpe ya ru ẹvbo ẹre. Na wẹ musician. So, ẹre na wẹ ọmọ. Iye na wa ko ya. Yeah, nursing. Wonderful. Nursing Mokpogieva. Eso te kue. Nursing Mokpogieva. Ọrẹ do vbe dian. Sita ọta ni wa. Iye na wo ka ya wa, ya gu ẹguan ni do ya tota kẹ. Ni wẹ na. Kegbe ọ ni rẹ do. Ẹni. Eye na gina tie, ọ na dee. Osa mu imẹ abu gha die owa. Mẹ do gha tota kẹ owa, iran ru ẹko. Hey! Sister mẹ ma kue. Avbe ne u tae. Sister mẹ ma kue. Sister mẹ wa wa wa. Ni nurse mi wa wa wa. Iran wẹ iran kue. Dọmwa ne ọ khian de instrument mẹ. Uncle mẹ nọ ya nọ mu na vbe Lagos ni. Agbo ni, na ya to ghe. Na wẹ brother mẹ wa, ya mẹ because ọ wa kakabọ love erha mwẹ, wa love erha mwẹ, wa wo. Okay, yeah. Na wẹ ya mẹ. Mẹ vbe ma di mẹ mẹ ta yi. Sister mẹ wẹ irẹn kue, a na do vbe le do rhie mẹ, a na do rhie mẹ ne mechanic. Rhie mẹ ne ẹkpa na tie fine, ẹghẹ ni. A wẹ mechanic vbe wa. Ẹdo. Ẹdo, na do a stay ye owa, na do a ye mechanic vbe wa road. Ẹdẹ ọkpa, I zẹ yo. De ye ne ma guan ka na? Vbe ye ne ma ha na gha about 2001. Okay. 2001. Na do a wẹ mechanic, wa yo le 3 weeks, abi 4 weeks. The last day ni yo sẹ, ọ wẹ ne mu engine block. Irẹn rre ototọ bus, Mitsubishi, a tie vbe ẹghẹ ni, na do a tie Vanette na, ọ rre ototọ ẹre. A na wẹ na, a na ka mu engine block yọ nẹ, a ke do a couple ẹre, engine block a ka mu yọ. Ẹni ẹnẹ do a couple engine vbe otọ na do mu uwẹ engine block a ka mu yọ. Ọ ya, a i mu yọ nẹ, irẹn na wẹ ke ni da yi, ni lu uwẹ ni da yi. Ne irẹn la ototọ ẹre, ne irẹn suẹn agbalọ, ọ wa da ye obọ ni mẹ na, I na wa sẹ, I na wa sẹ, ọ na wa de yan ẹn. Wẹ na wa sẹ engine block ya? I ma ti da ye ọkhua, I na wa sẹ, ọ na wa de yan ẹn. Ọ wa de yan ẹn, mẹ na wa ladian uwu moto. I na wa rre, I na wa la rre owa. Mẹ ke do ke wa road, solution. Wa ma miẹn sami wa, mẹ ma ghi ye ke. I sẹ wa, I na suẹn viẹ, vbe ọ sunu, ma ta, I na suẹn. Uwẹ ghi degbe, a ghi degbe, ọ degbe. Mẹ ma ghi yẹn, irẹn na i khu mẹ, irẹn na wẹ na boys ni khu mẹ rre. Because mẹ, anything, any slight me gha late, fan belt. Ọ ya, I wa ni obọ fan belt. Ọ ya gbe mwẹ gbe so six stroke, gbe so three stroke. Emwa eso nẹ ne ọ vbe ne Osanobua gere a gha rre evba. Ọ gha eva, ọ gha eha. Ẹhẹn. So, rhie rhulẹ a die owa o, I sẹ owa na do a viẹ. Na tama Mister mwẹ wẹ, I wẹ I ru mechanic, I wẹ ne I ru mechanic. Ne imẹ sinmwi vbe stay ke vbe ye Ẹdokpọlọ Grammar School. Ọdafẹn sister mwẹ ni ọ gha sponsor ẹre, ne imẹ sinmwi ni ye Ẹdokpọlọ. So, sister mwẹ na wẹ di wa, wa rẹn ighẹ I ru mechanic na. Ne I wa rre emwi ne I wa bu yi mwẹ. Uwu ne imẹ wa ta ni, quality rọ vbe gele hu, a na wa rhọ ukpọn yọ about eha wa biẹ nẹ. Iran eha, iran eva kẹkẹ vbe ne imẹ sinmwi, ke sister mwẹ ni ke ne imẹ sinmwi, ẹghẹ ni park Iguiko, ọre Osegushẹ park, wa ni wa ye na wa sunu si park. Wa tie Kiadọlọ. Kiadọlọ. Make na, Kiadọlọ. So, iran na sunu si wa. Ọtẹn mwẹ ne ghi viẹ lele mwẹ dee, a repatriate ọtẹn irẹn to village. So, mẹ sẹ vbe a na wa pay ne driver drop ẹre Kiadọlọ. I ya tie ne Kiadọlọ. So, tie ne Kiadọlọ, ye vbe na do wọ ma, ne I wa stay, I wa tama ima na ma ye vbe ne vbene I ya mu engine block egbe ma sa vbe ẹre ya, tama ima ye vbe ne, ye na wọ ma ni stay. That iran tama ovbi ọtẹn irẹn ne ọdiọn. Na tie Deki. Ọ si Blessed Osas. Ẹ ne Blessed Osas that time. Ye na wẹ iran tama ẹ, iwinna ne I ya wẹ, ne ọ rhie mwẹ gie ọse ọre. Ẹdọkpa rre ye na gie na tie ẹre. Brother mwẹ na gele do ha dee, na do ha ma ẹn, brother mwẹ kọma. I wa la dẹ rọ. Ya, so so day like this, ne I mu egbe ya khuẹ, ọ na tie ya khuẹ, ne I do gha yi. Ne I do gbobọ na rhie mwẹ gie master mwẹ. So, na wa, ọ wa rhie mwẹ nẹ, iran ma tẹ mwẹ agreement, iran ma tẹ mwẹ emwi rhọkpa. That day was on Thursday. Ma sa mwẹ gha vbe ku asọn, ẹdẹ a gbe Friday. So, wa rhie mwẹ gie, ma tẹ mwẹ na, iwinna wẹ hia wẹ music. Mi wa yan kpe bass, wa yi ku. So, wa rhie mwẹ gie, ọ na kpa, master na wo tota. Ẹni, master mwẹ bachelor gha nọ, my married, na wo tota, na tota. Ma tẹ wa kpa ne wẹ nẹ, wẹ la ke bu shun rẹ, ọ gha wẹ wẹ na mu bros ta eva, ẹ gha mwẹ, a na mu kpa, ma na rhie ye oko wa. Ọ ye wa nọ ya test mwẹ ghe, the stamina of music or whatever. Na test mwẹ. Wẹ, iran si wan rere a ti ra, na vbe a ti ra. Ẹghẹ ni wẹ story mẹ wa so, ototọ ma. Na vbe a ti ra so ẹre na do ra. Ọ test mwẹ ye side high. Ọ test mwẹ ye side low. Ọ na okay. That is so, ma ya so boy. Okay. U zẹ ba wa wẹ nẹ, inu ukpo wa gbe vbe obọ master wẹ na? Sa ba wa 2002. 2002. So ba wa nẹ. A be uwe na ya le ni 2001 na fo. Okay. Inu ukpo wa gbe obọ awa wẹ na ma wa wẹ na? 6 years. 6 years u gbe wa. Oh boy. Kede ukpo ne u gba agreement ni? 2002. So by Also, boy, the year no 2007. 2007. All right. Wẹ kpa obọ awa wẹ rre nọ ke do suẹn mu ikun abi u mu ba? Ẹ o, I mu ba. I mu ba. Awa wẹ. Ọkpa ni mu ba. First one, ma rẹn. Ọ ma rẹn in the sense that a senior boy ma. Senior boy ma, senior boy master mi. Ma wa wẹ matter ni. Senior boy ma ni, mẹ ma ẹ ti wa wẹ master mi, o gha the senior bass man. Because e uncle mi, o gha the second bass man, e uncle mi gha first bass man. Okay. So the guy na gha second, first boy, but the bass. Ke because ọtẹn mwẹ ni, ọ sẹ master mwẹ gha nọ, but e boy, ọ ghi ma. Ọ ya help you, eh? Ọ ya help you. Ọ help you vbene I kua. Vbene I ku ni ya rre, ẹvbo ima gha nọ. Ọ mwẹ ẹvbo ima kpa na tie aro ẹmwẹ ọmwa, ọtẹn iye mwẹ, ọtẹn avbe iye mwẹ wa nọ, ọtẹn iye mwẹ, ọtẹn iye erha mwẹ. Family sister. There's no problem. Iran i kuẹ abi wẹ kuẹ? Ọ mọ kuẹ, iran encourage mwẹ wẹ, no, I ya kuẹ, I ya ẹtin. Okay, then, ọ ma vbe khama master wẹ? Ọ ma khama. But okiekie rre, ọ ye do hẹn? Ma yi, ma kikure nọ ke. Ke ọ na do hẹn? Ke ọ na do gu iyo abi ọ ma i vbe? Ọ ma, ọ gu iyo, but ọ ma wa vbe gu ihọ. Ọ gu kherhe, ọ wẹ next time, egbe vbe yo ni gha rre, I ka ta. Because master mwẹ ni kakabọ, ọ wa kakabọ take me as a son. Okay. Ẹghẹ mẹ ya ru ẹmwẹ na ni, ọ gu irẹn gha stay yi. Ke ọ gha stay kẹ? Gha stay kẹ. Ọ wa ya, wẹ de gbe de kpọnmwẹ nẹ. Erha mwẹ, ọmọ ne ọ wa ya born, Blessed Osas, wẹ sẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ, Baba. Baba, sa wẹ sẹ vbe mwẹ. All right. Wẹ sẹ. Ne uwẹ ya suẹn band wẹ nẹ, inu record wẹ kpe? Ọkpa. De year ne u suẹn? 2008. Let's 2008, ẹ wa suẹn. 2008. Record ọkpa egbe. De ne ọ wa sunu vberriọ? Emwi ne ọ gha khian wẹ, vbene ivbi ya gha ye nọ. Vbene ivbi ya gha ye nọ. Okay, ẹ ma kaka wẹ ta na wẹ iyobọ ma rrọọ. Iyobọ ma rrọọ, emwi rhọkpa ma. Abi u ma tie composer? Iwọn wa, ọ si gba, ọ si gba sẹ ne imẹ ru dẹmọ. Ọ si gba sẹ ne imẹ ru dẹmọ. So, dẹmọ ni ru ni, maybe ya wa be composing a new one. Because ẹ ti kabọ, ọ vbe vbene ya keep music mwẹ, ya wa compose na wa bẹ ọgba five track, I wa ru dẹmọ, I ya wa gbe mwẹ, I wa ru dẹmọ keep, but igho ni a ya sẹtin sponsor the recording, ma rrọọ. So, si ẹ. What's ọmọ na vbe gualọ avbe promoter ni vbe record ọ? I mean, gualọ, I wa kakabọ, even ma gha ru dẹmọ ni, a ru dẹmọ ni, a marketer wa si sẹ ne imẹ rhie dẹmọ gie. So, iran ma respond to me. Iran ma respond. Iran mwẹ wa ma. Okay, why you think record the other one? Why you talk about where be why you? The first, this one ni wa record na na, Osanobua wa vbe ru ẹmwẹ. Osanobua ya ru ẹmwẹ, ne ivbi ya na do a miẹn vbene ọ ye ni na, na do a kpe vbe beer parlour. Okay. Do a play beer parlour. Okay. Ya play the beer parlour na to survive. So, ẹdẹ ọkpa ghi Every day? No, every Sunday. Okay, every Sunday. Every Sunday gha nọ. Mẹ ba Kpanat ne ọ rre Uselu, opposite the Catholic Hospital. So, na play. Some of my good friends, ma wa vbe ba ku. Ẹdẹ Sunday wa rre, iran na wa tama wẹ ya play vbe na wẹ, iran na wẹ kẹ ọmọ si iran kpa, iran koko ya dee. Iran na gele a dee. Iran sẹ the beer parlour na, ma arrange instrument nẹ, ma ku. Ọ i kpẹ, ma i zẹ ko the guy na tie mwẹ. The man na tie mwẹ wẹ ya zobọ nẹ, ne I vba rẹn. Mẹ na ru otọ mu ikun mẹ, because mẹ yi ikun nẹ, ivbi ẹvbo ma wa kakabọ patronize mwẹ, the aspect of na na mu ikun nọ ọmwa. So, ẹ na do ya miẹn, na wẹ di, ọ na tie mwẹ ghi ye oko wa. Ẹ o, ye mudia ma ke close. So na, ma i wa so ọkpa, ọ na wẹ ne I miẹn mwẹ, ọ na do mu ita ne boy mwẹ da yi. So, ẹmwẹ na do lele ẹre ye oko wa. Ọ wẹ di miẹn, ọ wẹ wa si wan, ọ wẹ vbe a na ku vbe beer parlour. Ẹ na wẹ, vbene emwi ya ye nọ, ẹ na wẹ ọ si. Iyobọ ẹrọ. Iyobọ ẹrọ, ọ wẹ di mwẹ wan. Ẹ na wẹ mwẹ wan o, ọ wẹ di mwẹ producer, ẹ na wẹ mwẹ producer. Ọ wẹ ma de agbo vbe owiẹ, I do miẹn, mẹ ma vbe rẹn wẹ ẹbọ ye. Ọ wẹ de agbo vbe owiẹ ni call iran na biẹ number mẹ. Ọ na kpa. So, ẹdẹ igbe vbe owiẹ, ẹ na call ẹre. Ọ na wẹ ne I do vba rẹn emwi nẹ, isi ọ, ẹ na gele a khian. Isi na na call ẹre, na wẹ isi nẹ ne ọ na do ladian. To cut the long story short, ọ wa ladian wẹ, di, ne I rhie mwẹ gie producer. Ah, ah. Ẹmwẹ na wẹ, ọ wẹ rhie gie producer, ẹ na do call King Sunny Omo. Wa ye. Do call producer wẹ? Na do call producer wẹ. Na wẹ wa ye, ọ wẹ irẹn rre, dọghe master. Ẹ na wẹ ma bu wẹ die office. So, ne ima ya dinna office ọghẹe, ma dinna office ọghẹe, ọ na negotiate with ẹre. Wẹ, ini igho khian, boy na wẹ producer, wẹ producer yẹn, ọ na wẹ hẹn. Okay, ini igho khian mu music na from the beginning to the ending, first printing 1,000 copy. Iran na negotiate, ọ na tama. So, wẹ the studio ni na, ọ negotiate nẹ, vbe mẹ na rẹn ghẹ wẹ bọ, na wẹ ma iran kpa vbe akhuẹ, akhuẹ iran kpa rrie. Ẹvbo ne irẹn ye. Ẹvbo ne irẹn ye. That iran sẹ evba ni first project. Ọ ghi rẹn khian gha nọ. Ta ne ma ya, ma na kpọnmwẹ, ma na rrie owa, iran na vbe a rrie owa. Ẹdẹ Thursday gha nọ. Friday, Saturday vbe ọ mẹ mwẹ ku. Ọ i wa rre Saturday, mẹ na, for the Friday, ọ na tie mwẹ vbe owiẹ. Ọ wẹ irẹn kpa, irẹn move nẹ o, that irẹn gie Eko. Mẹ na wẹ iyare sa. Saturday mẹ wa rre, Saturday, Sunday mẹ wa rre Eko. Avbe ọse mwẹ ni ne ọ lele ne irẹn rre ni, iran na wa do vba mwẹ vbe Eko. Iran wa mu rhọrọ ba bibo, iran wẹ ne I tie Sunny Omo. Iran mu rhọrọ ba ọkpa wọn. Ẹ wẹ ne u tie producer wẹ. Tie producer mwẹ, okay. Iran wẹ tie producer mwẹ, ne ọ do vba rẹn, ne ọ do vba ma wa. Ne ọ do vba dama, iran na mu rhọrọ ba gie, iran na mu rhọrọ ba gie nẹ, iran mu rhọrọ ba gie nẹ, iran na tama mwẹ wa, iran khian kpa o. Because Eko na, ọ ma mu egbe ne ọ ya suẹn. Na wẹ ne iran mudia Eko a suẹn nẹ, Eko a suẹn ban. Iran na gele mudia. Ma i wa ku fo ne iran na tama na, iran pay nẹ. The producer mwẹ nẹ o for the music. Ne I ya wẹ already, mẹ already with demo rehearse with me ya tọ nẹ. Under that week, okay. Ma ya wẹ the record. That ekpọnmwẹ nọ ikpia na. Erha mwẹ Polycarp Igbuwe, ne ọ rre Switzerland. I diguẹ na kpọnmwẹ o. Sẹ ne u mẹ, wẹ ọ ghi zẹghẹ. Agba ne ọ fiangbe. A vbe ru unu kpa, wẹ ohu mẹ, wẹ sẹ egbe nẹ. Erha mwẹ Polycarp Igbuwe, wẹ sẹ o. De ne ọ gha tie title record ni? Udazi nọ. Udazi nọ, ọ gha re title. Nọkpa wa record wẹ vbe na nia. Sir? Ọni ọkpa record wẹ. Ọni ọkpa record wẹ. So, de vbe te irẹn ne ọ ma tie wẹ record rhọkpa ne u ya so. Mẹ wo vbe ni. Ke wa do you know can the track kherhe. Keta. Udazi nọ, odere ne u ya wọn mwẹ ma gbọn na, a dele rriọ gele ye. A dele rriọ nọ, baba, ya e ya ye ya. A dele ru ye Ẹdo Power Sound of Africa. Yeah. Ko yọ. Isẹ, Baba. Wan wẹ na rhiẹnrhiẹn kakabọ. Osanobua miẹn iyobọ. Isẹ. Osanobua miẹn iyobọ. Rhunmwuda wẹ, emwa ni bun na bẹghe vbe ẹdẹ nẹ na nian do wẹ, ọmwa vbe nana, ọ titi gbe o, ni bun iyobọ iran miẹn. Iyobọ iran miẹn. Iyobọ ne iran vbe miẹn ni, Osanobua ne ọ gie uwẹ vbe miẹn uwu uwẹ ne ọ maa. Isẹ o, isẹ. Rhunmwuda wẹ, iwan na nian, iwan na mwẹ video a? Ẹmwẹ. Iwan na ka bọ ladian vbe ẹki. 1000 copy ni kpọnmọ ba vbe khian. Baba, iwan na ma ka bọ ladian vberriọ. Iwan na wa rhie ne kakabọ. So, ẹ kiri werriegbe rhie mix ẹre ne u mu ye ẹki. Irẹn ghi wọn vbe rrọọ ne uwa so, sokpan ọnọna. Ẹ kiri werriegbe rhie mix ẹre. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, katekate fans of music and me. Ma vbe Uyi Ẹdo Power Sound, ọ ye gba rre studio ẹdẹ nẹ na na. Iwaya ne ọ lo, ẹ khian rhie ladian na, telephone number ẹre. Te u khian mu ẹvbo ikua ra, wa gu ẹzẹ iyo ne ọ maa, isi uya, ẹvbo ebo ya, Ẹdo ya. Vbene iran tie iwaya na, wa wa bẹghe vbe screen, na la wowo, ya tie the number na, ne uwa miẹn na vbe We have the number 09052528672. Wa tie iwaya na, ọ te mwẹ ghẹ Uyi Ẹdo Power Sound, ọ khian vbe muẹn. Tough ẹgbe, my brother. Ko yọ. Ọmwa ne ọ sponsor program na vbe ẹdẹ nẹ na, irẹn ne ọ ghẹ Comrade Fred Iyangbe ne ọ rre Germany. So, ọ na vbe gie urhu na wẹ wa rrie studio ẹdẹ nẹ na, ne rhie envelope na nuẹn, 10,000, ọ rre uwẹ. Wẹ sẹ, baba. Uye rhunmwu suẹ. Erha mwẹ Comrade Fred Iyangbe, ọtẹn iye mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọse mwẹ, erha mwẹ, wẹ sẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ Comrade Fred Iyangbe, wẹ sẹ ẹkpo ne u kere igho na rre, ẹ i dibu, obọ ruẹ, ẹ i gbuẹ, ẹvbo ebo ne u ye ni, ọ i jẹ mwẹ igho ne I ye ni. Iwinna kherhe, igho nọkhua. Amen. Ukpo isan, ukpo isan ne la nẹ, ukpo igho, ukpo igho khian gha la vbe obọ. Amen. U vbe mu egbe nian ne ọ ya bibi ọmwẹ vbe January, I mu egbe khẹ ruẹ. Zẹvbe ahọwa vbene I ya khẹ Nigeria na khẹ ruẹ wẹ mẹ, ọre Osamuyi ne ọ ye Uyi Ẹdo rrie ovan, ne ọ vbe dedian ye nuẹn vbene u ya dodọ ni yi mẹ. Iyobọ ya ne u ru mẹ, ọ kakabọ sẹ ọvbokẹn. Ọnọna ne uwẹ wa ru na, Ikian, eni ọre odaro, da ivbi ma fo baba, agbanmwẹ ọ, sokpan ne u ru mẹ ya fo fẹfẹ, Osanobua khian san wẹ sẹ igho nọkhua, ima kherhe. Amen. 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 Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ne ọ sẹ egbe na nian, u na mwẹ emwi ne ọ ma vbe orhiọn, ra mwẹ ne u mu vbe orhiọn, ra mwẹ ne u mu ye otọ ne u khian ru, ne u ka miẹn fans ruẹ, ra fans music and me, so, e ma gualọ. I wẹ mwẹ, imẹ iwinna ne I khian ru, imẹ emwi ya fẹfẹ vbe orhiọn mwẹ ne ọ bun ne I ma sẹtin mu sẹ ọe. Because ẹghẹ khian na wẹ iwinna na vbe ẹghẹ nii. Many people, iran wa fi, iran miẹn mwẹ vbe oyan wẹ, ọ da tie instrument hẹ, ọ ya tie instrument hẹ, ọmwa wa nọ ke dee, ọmwa wa nọ ke dee. But mẹ ma lele, because irẹn wẹ ẹdẹ ne ọ gbe vbe na, ẹdẹ ne ọ gbe vbe na, ẹ ọ khian gbe vbe akhuẹ. Osanobua ne ọ gie ẹdẹ nẹ na, ne ọ gie akhuẹ ma ma sẹ ẹdẹ nẹ na. Especially one certain time, ne I ya ye ikhuo ọkpa vbe ẹvbo ima, electric na fian. Iran na use ya fian electric. Mẹ wa musician ne ọ gha rre unu rre ẹgbẹ. Okay, emwi ne u yo ne u ye unu kan na, ikun ne iran ku hẹ kia dọlọ one year. Yes. Nana wẹ e light gbe ọmwa. Yes. One year. Ovbi iye mẹ wa gbe. Wẹ musician na ku vba? Mẹ wa. Okay, instrument ne u viọ rre evba, u rent ẹre? I rent ẹre. Ke vbọ sunu? Musician na wa rre ikun ni vbe ẹdẹrriọ. Wa, my nẹ gha nọ, musician nẹ. Musician nẹ gha nọ, mu gha rre unu rre ẹgbẹ. Okay. So, wẹ wẹ musician rre unu rre ẹgbẹ nian, a ka stop ẹre ni kẹre. Ọ wa sẹ ẹghẹ ne a khian ya suẹn ikun ni, iran tie ẹgbẹ, I na kpe ne iran, iran tie ẹvbo, I na kpe ne iran. Ọ ghi sẹ egbe youth, a wa vbe tie youth, MC tie ẹre nẹ, youth na ladian. Wẹ youth a ladian, A fi isi. Ẹ i ku ya, ẹ i ku ya, ẹ vbe emwa ya. Ena i la khian na fi isi. Youth wa ladian vbe iku ni. Iran na suẹn a fi isi, a fi isi ye odunmwu. Osanobua, ọ i wa fi isi ni, ọ na wa fi electric overhead cable. Canopy. Okay, emwi ne uwẹ ta na, emwi na do tama uwẹ nọ, kọ stage wẹ gha ye. Stage mwẹ gha ye. Okay. Mẹ ma ghe ne, mẹ ma ta do tama mẹ wẹ ghe ne ọ sunu. Okay. Te ọ wa fi osisi, ọ na wa ya fi overhead cable. Canopy ni mẹ stage yi. And amẹ da, ẹni ru amẹ arọ. Wa ni kẹdẹ ya na ru otọ, otọ ya gha, ọ suẹn shock. So, ena ni wa fian, ọ na wa de, uwa ya ni ne ọ wa de rre ni, ọ na wa de iwin canopy, ọ na wa rhie ikpẹ ladian, wẹ stand mic ni mẹ mu odaro mẹ, ọ na wa rhie ikpẹ wa ladian. Erhẹn na suẹn ba vbe ya, avbe electric ne ọ rhurhu erhẹn. Canopy ni ma mudia ye, ya na suẹn ba blue. Ovbi iye mẹ ne khe. And overhead cable nọ. Overhead cable nọ. Ovbi iye mwẹ Alagbodẹ, Osaruwa mẹ, ẹ a tie ẹre. But 8 years. Irẹn, ọ ya gha rrie iku, ọ viẹ lele mwẹ, ya gha rrie iku, ọ viẹ lele mwẹ. Ọ gha tuku sẹ yi, ọ na gbe yi, iku ni te fo, mistake. So, ne ọ na i kua sọn na, ọ vbe ke na vbe ku sẹ na, ke ẹgbẹ ke do suẹn di na, irẹn na suẹn a vbiẹ. Ọ i wa vbiẹ, ọ na lovbiẹ ye iwinna stage vbe obọ ọkpa, ọ na mu owẹ ye, owẹ na rre pole canopy, ne electric ya rrie canopy ni, ọ na do suẹn shock ẹre, irẹn vbe ọ si ẹre ne ọ gba lovbiẹ evba, ọnii wa wu instantly, ọ ye na yan na tọn. Ọ si irẹn na wa wu instantly? Instantly. Vbe iku ni? Vbe iku ni. Ọnii ye na yan na tọn, a te yan vbe rẹn, a ma ya ya wọn vbene rẹn ya ba vbe gbe, e ya mẹ, ọ melt. A na sẹtin rush irẹn sẹ UBTH vbe asọn ni. Iku ni is almost, Wa na rush ọtẹn wẹ nọ. Ma kpa, iku ni almost 38 canopy. Emwa ni rre iku ni gberra. Musicians wa bun vbọ? Emwa ni rre iku ni, a human being ni rre iku ni, a gberra, iran gberra 700 people, but under 5 seconds, u bẹghe eso ọkpa. Ma bẹghe ọnọkpa. Ma i rush UBTH, ẹdẹgbe. To cut the long story short, ẹdẹ wẹ tọmọ ti yi. To cut the long story short, after 3 months, because igba ha ye theatre igba nẹ, a na ka fian wẹ lele, a vbe gbe fian, ọ da electric yọ, ẹghẹ ne a ya fi the last one, ọ na give up. Before ke give up ni, the family mwẹ zẹ si 3 million that time. Ọ na do ye na miẹn wẹ, vbene I do ya, vbene imẹ do ya reason nẹ, ọ na do vbe ko, vbene na ni do ya sunu, especially that my uncle, ne ọ wa hia ni ima ni, ọ kabọ wa lu igho kakabọ. So, a na do miẹn wẹ, ọ na do ye na miẹn wẹ, after vbe na ni sunu nẹ, instrument ni mu a rrie iku, avbe bass, avbe guitar, avbe, e ya bun nọ na, avbe speakers, e ya giẹn. Emwa ya, bass ma mẹ tọdo, tọdo gbe canopy, six canopy, ọ kpe, ọ gba, vbe Ẹdo ne ọ ya wẹ Thanksgiving. Iyeragbọn. Iyeragbọn. So, emwi na ni sunu nẹ nian, ọ na do bring my enemy down vbe family mwẹ. But ọ na do bring my enemy down vbe family mwẹ. So, ẹ gha nọ. So, from that time, emwa ne ọ te, emwi ya na do a bẹghe, ọ na do a sunu, many, many things na do a sunu. Even the last 2 years, ọ si ko ya ni ma ti yo. Instrument. Ẹdẹ ọkpa Saturday morning. Emwi ne u guan kẹrẹ do ukpo nọ sunu. Emwi ne imẹ guan kẹrẹ na sunu vbe 2012. Kọ, ina ni lẹ do ya vbe ẹghẹ ne ima wa. 2012. 2012. Yes, okay. Mẹ return, mẹ sa return igho ni mẹ nẹ, I ghi ko, I ghi rent stage, ne I ya rent instrument mẹ Saturday morning. I ma ti ko ni na. Okay, ma gu fancy wẹ guan. So, no, so mẹ tọnọ na, ọ wẹ, a wẹ usẹ, ọ tie ọmwa ne ọ de viọ biẹ. Ọmwa ni vbe rẹn mwẹ, wa rẹn wẹ iran gha rrie iku, mẹ ma yi iku dẹ ni fe. So, but the problem wa mwẹ, ọ musical equipment. Ne uwa la o, e fancy mwẹ ni rre owa, kevbe risi. Etẹn mwẹ ya fẹfẹ ni rre owa kevbe risi. Ivbi ẹvbo mwẹ, kevbe ne irẹn mwẹ, kevbe ne ima rẹn mwẹ, ivbi Ẹdo, ivbi Nigeria. Wa la oko vbe Igbo, oko vbe Ẹdo, because ivbi Igbo wẹ ẹse ne ọmwa, wẹ ẹse ne ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo wẹ ẹse ne ivbi Igbo, wa ghi mwẹ vbe Igbo. Wa la o, Iyobọ wa khẹ instrument ma ya kọn, imẹ ma la o, wa la o, katikati, avbe fans ne ya fẹfẹ, ivbi Unique, ivbi Unique Brothers Club, ivbi Club 24, ne ọ rre Germany, wa la o, wa ghi wa sẹ egbe mwẹ fo, wa mudia mwẹ nẹ, mudia mwẹ fo, wa la o, ne wa do yi wa, erha mwẹ Osazuwa, wa la o, wa la o, wa mianmian, wa ghe mwẹ mianmian ni ye, I mwẹ iyobọ, music na, ẹ i kpe, I mwẹ iwinna vbe, sokpan I mwẹ iwinna na ya ku. Wa la, wa rhie iyobọ ye wa la. Wa vbe wo na mẹ, Osanobua khia vbe wo wa ne uwa. Ya vbe ẹtin uwa, because odẹ bu ne musician ya kpọnmwẹ ẹse, a wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Emwi ya fẹ, emwi ya fẹ ne uwa ta sẹ, e ya wa de yọ. Una do wẹ odẹ bu ne musician ya kpọnmwẹ ẹse, ẹ musician ya kpọnmwẹ ẹse. Ẹmwata nọ. Ẹ musician ya kpọnmwẹ ẹse. Musician bu ne imẹ, ne ima wẹ ẹse na. Ọ da dẹ nẹ na. Emwi ya fẹ a ta. So, ọ nọ sẹ na mobọ ta vbe program na wẹ, ọmọ na ye ẹkpẹn ni wẹ ẹse nọ, kpọnmwẹ, ọ ma de ne ọ gba wẹ. Ọ kpọnmwẹ ẹse, a wẹ ọ vbe. Yes. Ma bẹghe. Ọ siẹ. Ẹ ta wẹ. Ẹ siẹ. Uwu mwẹ drag steering na. Mo fi moto na. Mo fi moto na. I'm the presenter here. So, lao, emi sha mwẹ ebele na, nọ, ẹ tọ ni yọ. Iran gha wẹ ẹse nuẹn, wa vbe hẹ ẹtin kpọnmwẹ. Wa ẹtin kpọnmwẹ. Ẹtin Osa, wa ẹtin kpọnmwẹ. Wa ẹtin kpọnmwẹ. Ẹhẹn. Rhunmwuda wẹ, emwa ni bun tọn musician kakabọ. Emwa ni fi ne musician vbe ku, ni bun ọtian. Ẹ o. A ma rẹn iran dẹ, ọ ghi wọn ne uso ni wa ye ẹmwẹ, ọ wa fi. Eni bun rrọọ a miẹn egbe, a miẹn iran vbe ẹdẹ na kua, ẹ tuẹ iran. I ma rhie egbe mwẹ vbọ, a miẹn iran vbe ẹdẹ na kua, ẹ ghi tuẹ iran. Egbe vberriọ ma. Ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne uwẹ ya kpe record, ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne uwẹ ya do instruments, ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne uwẹ ya khian nọkhua. Ọ do a fi unu ẹvbo ku. Bẹghe, so, ẹwẹ ne ọ ya mwẹ tie ẹmwẹ na, de vbe time nọ. Okay. So, u zẹ unu ne uwẹ ne banna. Wa gele vbe bẹghe wẹ ke ne uwẹ ke dee, ọ rre. Iyobọ gele rrọọ. U te story wẹ that vbene erha ya suẹn, concerning family wẹ that iye uwẹ ọvbehe a the pillar of the house. Yes. Vbene a ya koko uwa, sokpan ọtẹn uwa ne ọ vbe rre isi, I ma ka ẹvbo ebo, ọ na rhie iyobọ rre. Sokpan accident ni do sunu vbe ku ni yọ. Ọ gbobọ gbe unu. So, and till today now, ne u ya suẹn equipment rrọọ. Emwi khian ho nuẹn, next week wa dee ya mu guitar kpa nuẹn. Yes, baba. Ya mu guitar kpa nuẹn. Do mu guitar kpa vbe studio na. And then ẹtin Osanobua, a vbe ghe emwa na ẹtin vbe guguan. Ẹmwẹ ke na rhie iyobọ nuẹn. Tie ọma vberriọ. Ọma vberriọ. All right, Osanobua nọ fian buẹ. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi. Wa ya fẹ wẹ ẹse. Ya ye emwa ma na si okọ ẹdẹdẹ nẹ na. May the Lord bless us in Jesus' name. Amen.